uli dohot denggan situtu do portibion dohot sude pangisina alai nuaing nunga dihup-hupi timus dang adong be godang suara ni pidong na marhabong alani jolma na jot-jot manigai akas suan-suanan lau pasauton lomo ni rohana hada meonipe nunga maol didapot jolma inuaing alani porang dohot huaso dohot arta gudang ni asusaan alani lalo manang alani aik magudang partangison alani hapogoson hageduon dohot pangarupaon nang panggosa-gosaon didongan nang nasa ulaon dosa tahe sudenai alani jolma nungadau jaladang makaholongi debata dohot donganna jolma ditikina parpudion masa do sore mago kopit 10 sia na pola mabayan gudang jolma marmatean ngulu perekonomian na hurang dinggan dohot ragam ni akka paru kilo na ta adopi di partikianon alani Tuhan asima roham dihami patugu maha porsianami asa unang mabiar jala mandele hami alani parnguluanon patupa mahabingga be panondang maradopon dongan mi songon hatam namadok tungsura lamar pogos donganmu lam surut tahe parbohalon di labungmu ikon tolonganmu do ibana nang halak dagang nang halak pai solat ibana asa mangulu ibana di labungmu Uriani tuhata nungaro tuhata manopot bangsona jala mabuan haluaon ido nata halaso di boringinon alai haholomo do jot-jot makukupi tanoon jala lam tu jurmutna do pangela ni sibolisi mangihoti torop jolma disegai do todi haporseaon dohot pakirimon sogut diguturi nama rumah tangga disegai nang roha ni ianakon asa tois tuhata ni dibata alani tamado pahusor-husorota di bagasan roha tabe lam godang pe akka paru kilon namasa di tonga-tonga ni ngulon ingot mah tuhat tado namandonga ni hita molo lam akka parroao ni jolma di partikianon ingot mah alani ido umbahin naro Tuhan Yesus yang banua gijang tubuh tu pertibion asa disodangi sadok ngulutan na di bagasan hagolapon alani dang jadi papiliomu uhum dang jadi hom marnida nida bohi jalo dang jadi jalo ommu silua ai sisipdo papitung mata ni halak na pistar jala pa balik-balik perhataan ni halak na tigor atong songo dia perumang ni parnguluan na dia dopamun waing di arsak manang las ni roha sai uka maroha majakon tuhani asa tubuh ibana di bagasan ngulum Ulina
Samosir, mewakili seksi remaja Hosea Panjaitan, mewakili seksi sekolah minggu Nyonya Situmpul Boru Lumban Tobing. Hamudongan sahuria di horhon hatu tubuh ni Jesusido obas nai baru parsaoran nai baru dohot holong nai baru jakpon masih paluai sodang nililinon ma songon sibol namar padan hita bornginon na sautaulahu bedosa radei mahita manesa dosa ni dongata tuhatta do namadok audo panodang ni portibion na sotu pabe mardalan dina holom nasa namang yuton au atong burhat mahamu akadongaku manapot akaruas asa dipagalak lilin nabe jongjong mahita. Jero
marede. Denggani mornginai ujuro Yesusi hama kadongan las maroham nunga saur betu hata Jesus si palua itu portibion jakun maibana sian ukap ni roham jalhati dakun maibana dingolum Tapuji matuata. Bigima hatani dibata terpuk di perpunguan bodari natalon imana tersura di Matius sada ayat 10 alu sahat 20 tolu. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonoddo uju orowan ni si Josepido pe inana si Mariai gabe-gabead do ibana siat tod di perbadia adorang so masih padohonan do pe nasida.
alai dina songoni dope tahini rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria gabedonganmu sari pemuse, ai nasian to di perbadia dona naing tubuh di ibana. Masa pesude nai asa jupang nai hina tahun ni Tuhani marite sian panunirangna nama dok. Ima sahatna martua doakan atu mangion hatani dibata jalanau piopsa. Amin. Tapuji matuata. Tidakon maha porseotai songon nahina tidakon idongata sa porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata joba ido ama parguna suatu dosan natumu palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana itu bon ni si Maria nagabe-gabean siantor di perbadia ada orang sohabubuan ido tuhata natumawarna berni di panguman di silatus namate terpajar do ibana di hau pinar silam natua tu banu toru dung ditanom namula mangulu di hari patuluon nama naik tu surgo lau hudur tu siamun ni di bata jahuba amanai parguguna suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohon namate au porsea di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia hatai namandok mula mangulu sogut daging ni halak nau mate doho dia nguluan nasora suda. Amin. Tabigi ma sunggul-sunggul. Sunggul-sunggul HKBP Tamarunang Jumat 24 Desember 2020 Sada Gorni Mingguta Sadarion Ima Parpunguan Bodari Parningotan Ari Hatu Tubuh ni Tuhan Yesus. Topik Minggu Endehon Majahoba Bernyanyilah bagi Tuhan. 2. Perayaan Natal. A. Sadarion Ima Parpunguan Bodari Parningotan Ari Hatu Tubuh ni Tuhan Yesus. Diborngin Natalon di patu pahuriata do sipul namanja sunggul-sunggulon pasahaton dana sosial tu aka ruas ni huriata naung mabalu doho tu aka na yatim piatu laos papungu pelia tujol do hita sadarion bahin tu pakta tu sikola pandita HKBP. B. Di patu pahuriata do pesta Natal parjolo parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus di hari Sabtu 25 Desember 2020
masuk pukul sia wita di gereja on. Laos patu paun ni huriata do marulaon nabadia perjamuan kudus jala papungu pelian tujolo do hita disi bahen tu pakta tu ulaon diakoni sosial HKBP. C. Di patu pahuriata do pesta Natal paduahon parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus di hari Minggu 26 Desember 2020 sada masuk pukul siawita di gereja on. Laos di patupa do ulaon maka tindakon haporsiaon manang malua tu akka yana kota naung marguru di tahun 2020 sadaon. Jala papungu pelet tu jolo do hita bahen tu pakta tu radio Bonapasogit HKBP. Di sude aka ulaon perayaan Natal di gerejaon toktong mata ingot lahu mangulahon protokol kesehatan ima memakai masker, menjaga jarak, jala tidak bersalaman. 3. Menjaga kebersihan gereja. Dihimbau kepada semua jemaat agar turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. Songonima sunggul-sunggul ni huriata di bagasan minggon tatang yakon ma asa gabe pasu-pasu dot las ni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di gor ni tuhata. Amin. Pinasama tu ketua dewan diakon ya. Tahu pasaton diakoni sosial ni huriata. Salam. Shalom. Jadi obar tu program ni huriata di borngin malam Natalon pasatot tado pasatot ni huriado songon tali kasih tu aka nama balu ina nama balu dohot ama nama balu dohot yana kota naung yatim piatu. Jadi hujuhai maja parjulu aka guar ni anak kota na yatim piatu asa Roma tu julu Gabriel Hutasoit, Febrian Hutasoit, Stefan Hutasoit. Yana kon nami Gabriel Hutasoit, Febrian Hutasoit, Stefan Hutasoit, asa Roma tujulu. Tuaka nani haolongan ina do tama na bebalu na perjulu nyonya silalahi buru lagan, nyonya si majutak buru pajaitan, nyonya si majuntak buru na 70, nyonya pajaitan buru si torus, nyonya nababan si tua buru si galingging, nyonya panjaitan si tua buru manurung, marpaung, nyonya panjaitan si tua buru marpaung, dohot amanami amata J pajaitan buru pasaribu. Roma tujulu aka naung huju hami guaranakin hulangi hami nyonya silalahi buru sialagan, nyonya si majutak buru pajaitan, nyonya si majutak buru pajaitan upu amsal ini, nyonya si majutak buru na 70 mama amsal, nyonya pajaitan buru si torus upu presia, nyonya nababan si tua buru si galingging, nyonya pajaitan buru marpaung, dan bapak J pajaitan buru pasaribu. Jadi kita memberikan tali kasih kepada nama balu dohot yatim piatu, salah satu program kuliah kita menjalankan kasih di dalam gereja kita ini. Taudutima tapasahat ma peleta pelian sadaa dawat sadabe marede mahita sia buku ede nomor 40 sada ayat sada dawat udutna.
Satu cek satu. Ayat selanjutnya. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mengaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat Natal madihita. Hamua kadongan sahuria di namarpungu hita di Bornginon di Parningotan hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus parpungan bodari tabukama jamita pesalmen 147 ayat sada tu 10 sada Mazmur 147 ayat 1 sampai 11 sujauh kami mah di hata Batak. Haleluya. Aedeng gando ede honoton de batata ay hasudungan do ibana tama puji-pujian Jehovah do napauli Jerusalem ibana napapunguhon halak Israel akan maparih ibana pasabam aka paroha bojok jala di liliti aka bugang nasidai ibana ubilang torop ni aka bitang di jodo guar nasida sudena tibbul do tuhatai jala pargogo situtu dak kabilangan parbinotuan nai Jehovah paheheon akanani rupa dipatuki tutano yang gua kaparjahati marede taripar mahamu upuji Jehovah marhite-hite hamauliateon palu hamuma uning-uningan memuji debatata ibana makukupi langiti marhite-hite obun ibana paradehon udan tutanoon ibana patubur duhut-duhut dia kadolok ibana mangaleho tupinahan gagato nasida nang tuaka anak ni pidong sigak akana ngoak-ngoak dang lomo rohana mida hagogo ni hoda dang lomo rohana mida hai-hai ni bawa di halomohon rohani Jehovah do tahe akana makabiari ibana akana makalumuton asini rohanai ido anggo sahatna mulut tabuka caraon hama kadongan takasidok di topik edehon majahoba bernyanyilah bagi Tuhan
edehon ma Jehovah, bernyanyilah bagi Tuhan. Molo husukuk kamu, hamu naro di gereja, nadong di lantai 2, di lantai sada, dohot nadong di jabu marite ibadah online. Apakah alasan kita supaya kita memuji Tuhan? Ahado dasor ubahena memuji di batahita. Ahado melatar belakangi hita ubahena ikon tapuji-puji Tuhatai. Apa kira-kira alasan saudara supaya saudara mau memuji Tuhan? Molo disukun papa salmen, alasan ibana buasa memuji di bata, tarida masin ayat aparjolo, ayat paduahon, ayat patuluhon. Ima ala dibereng ibana do pengalaman di debata, nama nugu-nugu mengaramoti bangsona Israel. Di pasabam akarohan na bojok, di pauli akahalak na dangol. Takas di dakamoti, na mangaleon pangurupion to kahalak na nirupa. Ido bahin haruar masian roha parbagasan haruar ma adong ma ede puji-pujian memuji di bata itu dan aking saya. Alasan kita yang beribadah di malam Natal ini, kenapa kita harus memuji Tuhan? Bahkan HKBP terkenal itu dengan gereja yang bernyanyi, singing church. Gereja HKBP adalah gereja yang bernyanyi dari awal sampai akhir, bernyanyi terus. Kalau ada yang bertanya lagi, kenapa HKBP gereja yang bernyanyi? Apa jawaban saudara? Ahama alus tamuladong halak nama nukun. Buasa HKBP Targoar Singing Church, gereja yang bernyanyi. Sian nama muka satu napar pudi. Amin. Kan bernyanyi itu. Amin. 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 Bukan begitu. Amin. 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 Nanti kita lihat nanti gimana para organ sama song leader menyanyikan itu kan. Tapi saya yakin mereka sudah latihan itu. Apa jawaban kita kalau kita ditanya kenapa HKBP gereja yang bernyanyi? Karena HKBP adalah gereja yang betul-betul merasakan karya Tuhan, betul-betul merasakan penyertaan Tuhan, betul-betul dekat dengan Tuhan. Karena nyanyian itu adalah bentuk ungkapan iman kita kepada Allah. Itu dia. Nyanyian itu, lirik lagu kita itu di buku ND itu, itulah ekspresi iman, penyampaian iman dengan kata-kata, itulah bernyanyi, itulah HKBP. Lagi pula hamu kamang hamu kainang remaja napa sebulung. Molo marede hita kesaksian imani dak kolan diririk, dak kolan di syair, dak kolan di hata, ale adong tarida, di not, di nada. Itulah kesaksian iman HKBP. Makanya disebut dengan gereja yang bernyanyi. Meskipun kadangkala kita bernyanyi terasa hambar, seolah-olah bernyanyilah seperti biasa saja. HP tak kasih dok buku ede opat lualui Riyamahita sasude mamuci debata. Ria, senang, gembira. Hale pardo pahatta songona murhing dangi, songoneng tangis. HP ria. Mau hidup ria mahita sude berarti mengedehono nikon hebata. Itu penjiwaan lagu, ekspresi lagu.
Jadi bukan sekedar hanya dinyanyikan begitu udah lewat, bukan. Sayang sekali kita beribadah kalau seperti itu. Kalau kita sekedar bernyanyi, Ria mahita sasude mamuji deh bata gigir ma paredo tabe. Sayang sekali kita beribadah kalau seperti itu. Hanya numpang lewat saja. Tapi saya katakan tadi, bernyanyi lagu rohani adalah ungkapan ekspresi iman. Disitulah kita dekat dengan Tuhan. Oleh karena itu molong neng mengedeun edi puji-puji ya kita hamu kamang hamu kenang remaja na posubulung. Kalau kita mau bernyanyi lagu rohani dalam buku ND kita ini, dalam buku nyanyian HKBP, maknailah kata-katanya itu, maknai. No nangi mornginai. Meskipun tadi saya susah tariknya karena dia diambil ton sangat tinggi. Dan setiap lagu itu ada sejarahnya. Oleh karena itu mari belajar. Jemaat HKP Tamarunang yang hadir malam ini, kalau menyanyikan lagu buku ND, ekspresikanlah dengan imanmu. Disitulah ungkapan iman kita kepada Tuhan. Mengapa saya memuji Tuhan? Karena saya melihat kebesaran Tuhan. Karena saya melihat kuasa Tuhan di malam Natal ini. Karena saya diberkati Tuhan 1 tahun ini. Karena saya tadi ditolong Tuhan dalam perjalanan sampai saya ke gereja ini. Tadi sempat macet di depan Polda, tapi karena tuntunan tangan Tuhan saya bisa sampai ke sini. Makanya saya mau memuji Tuhan. Kan begitu. Oleh karena itu kenapa saya memuji Tuhan? Karena ada yang saya lihat di belakang saya. Ada pengalaman iman saya kepada Tuhan, makanya saya mau memuji Tuhan. Satu hal yang penting juga, bernyanyi itu sebagai aktivitas emosional. Emosi manusia dapat dipengaruhi oleh musik. Emosi manusia dapat dipengaruhi oleh musik. Kalau musiknya musik nada yang riang, maka emosi kita pun senang. Dan tapi kalau musiknya musik-musik yang merdu, maka emosi kita pun akan terbawa sendu. Jadi jangan heran kalau ada musik-musik yang membuat orang menjadi pemberontak. Karena musik-musiknya keras, sehingga otaknya menjadi otak-otak pemberontak. Dia mau loncat sana, dia mau loncat sini. Karena musik itu bisa memicu emosi kita. Jadi jangan heran kalau ada konser yang suka tawuran. Karena dipicu dia itu, pengen berontak dia. Oleh karena itu dengarlah musik-musik rohani, biar tenang emosi kita. Jadi kalau yang temperamen tinggi, supaya tenang dia, dengarkan musik rohani. Supaya tenang di sini. Sudah temperamen tinggi, dengar musik yang tinggi, dak bida oto bete. Songo dia mati bona teh. Dengarkan musik-musik rohani supaya tenang di sini. Karena emosi itu bisa dipancing dengan musik. Di sini tenang. Ima borginatalon hama kadongan. Di sini kita mau diajak lagi, mau mereview lagi bagaimana kita memuji Tuhan, memuji Allah. Karena para pesalmen dia melihat bagaimana campur tangan Tuhan dalam kehidupannya. Karena para pesalmen melihat kalau dia mau memuji Tuhan, dia itu dibentuk oleh Allah. Dia dibentuk oleh Allah. Makanya psalm, mazmur, puji-pujian, inilah yang mau kita syukuri, kita nyanyikan, kita ekspresikan ketika Yesus lahir di dunia ini. Untuk itu kita juga harus ingat Marnatal, pesta Natal, dan nama mes tahun tanggal 25 Desember
natarayahon dang 25 Desember nai, dang tanggal nai. Alai mar pesta Natal hita, nata pestahon ima Yesus nong tubuh di Portibion ido, dang tanggal 25-nya itu. Alai Yesus nong tubuh do sabor nginon di hutan di Bethlehem. Sabor nginon, nong tubuh si paluai sabor nginon di hutan di Bethlehem. Yesus ido natarayahon ido bahen ikon ria mahita mamuji di bata. Borngina talon di paengo suderos nya kepeta marunang namar minggu di Bornginon. Dohot namar minggu di ibadah online. Mari pujilah Tuhan. Semakin orang mau memuji Allah, semakin imannya itu terbentuk. Semakin kita mau sering menyanyikan lagu rohani, semakin iman kita itu kuat. Semakin saudara mau mendengarkan lagu puji-pujian di rumah, semakin anak-anak saudara juga mau dekat dengan Tuhan. Karena yang didengarkan anak-anak kita adalah lagu-lagu rohani. Sudai mahita memuji debata. Karena memuji Tuhan itu bukannya pilihan. Bukan. Apakah saudara mau memuji Tuhan itu bukan pilihan. Lapatanah mau kadongan memuji debata sada kewajibat tadoi songon halak na parsea. Asa ima dalat tahita jonok tu debata di Borngina talon. Amin. Martangeng mahita. Mulia tema deho Tuhan, napai ngotok kami di Borngina talon asa tok-tok kami memuji-muji guarmu ay marhite akka ede pujian marhite ma jonok kami tuho lama toras nang haporsion nami paingot hami Tuhan diganup bagas nami be asa dipakulingi ho hami marhite-hite de puji-pujian mi asa dibegi akayana kon nami matutu lagu rohani diganup akau laon. Tuhan nungaro di sona karos ni huriam di Borngina talon dinaro nasida nuaing mamboan akan namasa di bagasan diri nasida be nasida nuaing rosti huriam na di bagasan humasusa alaniaka hamaolon ni perekonomian rodo nuaing nasida todopan mo Tuhan asaho matutu mangapuli asaho matutu na mangalon hagogoon asa margogo tutu ruasmon Tuhan jalamalo marbisuk marsagi akan na adong sinamot nasida sian parkerejoan rodo nuaing akaros di huriam na bergumul di parumah tanggaon jala tok-tok nasida mangido tuho rodo noy akan atoras na bergumul tu akadak danak rodo noy akaros ti huriam na bergumul di akapar kerejuan na sodapotan akapar kerejuan do pena rodo noy ros ti huriam na di bagasan hagalo ni pamatang asahoma mangaleon hamalumon tunasida rodo nuaing hami Tuhan mangyudohon asahoma namandongani hami lahomar pesta Natal 1 tahun baru di tanggal 1 Januari padao matutu halak Kristen senaka parmaraan pasu-pasu nang akaparat kepolisian nang TNI na dohot rap dohot hami di Bornginon pargogoy na sida leho nang hahipason gudang dope akaros di huriam
nasoy boy rap marminggu rap dohot hami di bornginon ala gale pamatangna Agusta Kristin Borusiani Pardot amanami MU Hutagalung tuhoma Tuhan upasahat hami ruas di huriamon ale Tuhan di dahulu nakingan akaina nami nong mabalu dohot akadak danak ni huriam nong yatim piatu Porsea dohami toktong doho manongani nasida arian dohot borngin mamasu-masu akapar kerejuan nasida manarihon parngoluan nasida pos rohanami Tuhan akadongan namion toktong di parguguiho Tuhan hutangnya kok kami manang negara namion panggonggomi nami presiden wakil presiden rapdot aka jajaran menteri rap sude tahe aka pejabat di tingkat provinsi kota doho kabupaten terlemobi di Sulsel dohot Makassar Maros sekitarna kami asahami pe atong Tuhan jalo matang yang nami mahrite Yesus say martangiang Tapa saat ma pilihan nat paduahon tu sekolah tinggi teologia manang sekolah padita tapuji tuata marende mahita sian buku ede nomor 53 ayat sada dot udutna
muaka haholongan tadda naung tubuh Jesusi edehon majahoba ai ibana do pardenggan basa na paluahon jala paulihon jala pamalu mangalilit bugang ni rohatta asadohot hita maka tindakon debata do tama puji-pujian edehon majahoba ai ibana do panopa na marmuduhon na tinopan nai diatur debata langit tanah laut nampakkan macam-macam do sude akan dibasana masaili sabut nai tanda debata ibana matama si puji-pujian edehon majahoba di bagasan haserepon dohot olo-olo kon ma peleata tu debata martangiang mahita asa na mauliutus hupasat hami masenan lehon mi tu hami pelian nami tu ho sai jalo mai gabe uap na khusus di colom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupara saya kami pelianon patibulhon harajaon murtong-tongani huria bergir hami mandok muliate tu ho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gijang sai pinorbadia leho matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panasanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami to gihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho didopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim Horas, salam sehat madihita. Unang lupa sagot ang wakamang inang rabajana pasubulung pukul sia hita masuk jala marulau nabadia manang perjaman kudus.